Bismillahirrahmanirrahim. Hello everyone, my name is Basma. My school is TK Madinah Bilingual Preschool. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Alhamdulillah, keupeue phon haba, hana kata nyang paleng indah dan mulia selain pujoe keu Po Rabbana Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka geubri geutanyoe nikmat panjang umu, sehat badan, serta nikmat lahé dalam keuadaan Islam. Dan bék tuwoe sagai seulawat ngon saleuem keu Rasul pilihan Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah keu alam nyang paling leubeh beungatahuan. Lagée nyang tanyoe saksikan saat nyoe, ibu bapak dan syedara banmandum, bak keuseumpatan nyoe ulôn tuan lôn likot deungon maksud menyampaikan saboh dua boh haba nasihat nyang meujudul menyambut buleuen puasa. Ibu bapak dan lôn mandum, lagée tanyoe teupeue bahwa buleuen suci Ramadan akan teuka dalam kurang leubeh seminggu. Jadi, sebagai umat Islam, mari kita meuseunang até menyambut buleuen nyan. Jamaah nyang ulôn sayangi, di buleuen puasa tanyoe dari imsak sampoe maghrib. Buleuen puasa that-that mulia, di buleuen mulia nyan mandum keubajikan nyang jadi. Mari kita sama-sama tapeuleueh beuquran, tapeuleueh zikir, dan laén-laén. Dan di buleuen Ramadan, tanyoe harus tajaga sikap beurayeuk, saba, beulapeh até, dan bék beungéh-beungéh. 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 Dalam saboh hadis Nabi, "La taghdabu wa lakal jannah." Jaga bék sampoe beungéh, maka hadiah jih syeuruga. Baik, saat nyoe dilée pidato ulôn tuan lôn akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.